tutabibereye iyi si tuba duhemutse kuco twatorewe. Umwe babitubwira mu isengero muri ca kimenyetso c'ishurwe uko tuba dukoranye tuva mu miryango itandukanye twambaye gutandukanye duheza tukerekana ko twese twubatse eklezia imwe y'Imana hanyuma tugaheza tugahimbariza hamwe umunsi mukuru atari uko bamwe umuryango umwe kwaba abandi kwabo ariko tugahura twese imiryango itandukanye murazi ko ari myinshi hanyuma kandi tugaheza tukiginira hamwe iyo ngabire y'ubuzima bwihevyi twagabiwe n'umukama muri eklezia y'Imana. Turahimbawe cyane twebwe abakristo ngaha twumva umengo ni umuhamagaro natwe twaronse kugira ngo ibibondo byacu bihurumbire ubwo butumwa kuko nukuri umuvyeyi wari we wese ngaha kuri paruwase uwo wabaza yavuga ati nukuri bwa buri nuko bigiye kutwigisha kugira ngo duhamagarire ibibondo byacu bahurumbira ubwo butumwa kuko niteka ridasanzwe. Bakunzi ba Axia Vibe TV teka ryawe teka ryani teka ryacu kwemera kubyara ubuzima mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye no munsi Axia Vibe TV kaba yageze muri paruwase ya Ngagara ahagire habere umunsi mukuru mpuzamakungu hariwe ubwihevyi ni mu gihe imiryango itandukanye y'abihebeye Imana yo mu gisagara ca Bujumbura ariho yahuriye mugumane natwe tubereke ivyo byiza by'umukama mukaba muri kumwe na Olivier Ntwari. Izina rya Data rya Mwana rya Mutima Mweranda. Ora n'amahoro. Abukanye tugira gutangura urubanza tubanje guhezagira aya matara kugira ugende mujanye. Dusabe Mana yacu muco nyakuri ukaba ari we soko ry'umuco w'amahoro niwuzuza imishaha y'abakwemera umwakaka w'umuco utazokwigera uzima kugira ngo umwe wese asharijwe n'umwakaka w'aya matara mu ngoro yawe nyeranda ashobore gushikana akanyamuneza mu muco w'inahazwa bwawe tubisabishije Yezu Kristo umukama wacu. Akanyamuneza
namwe muri muryango y'abihebeye Imana mwatoranye ibanga ryo kwihebera Imana, namwe mwese muri mu nzira yo kwihebera Imana muriko murarondera kwihebera Imana nk'uko mwabimenyeshejwe munabibona uyu munsi muri ivuka y'imisa niho twashimye ko twokwigina twongera tukenguruka ibanga ryo kwihebera Imana n'abaritoranye. None rero mwese bihebeye Imana umunsi mukuru mwiza, igihugu c'Imana kibakomera amashi. Kuri uyu munsi mukuru wanyu tuza kuzirikana ijambo abakristu bose baramutse bazirikana, kandi n'ijambo riberekeye kuko ryerekeye izina mukristu wese, ariko mwebwe mu buryo bw'umwihariko rikaba ribaraba kuko ni ijambo ry'inkuru nziza, ni ijambo ry'Imana ridutumirira kugira ukwemera ngirakamaro kuri iyi si yacu. Zina mukristu wese akamenya ko yogira ukwemera ngirakamaro atari uko mu majambo gusa, ariko kuyirekanira mu bikorwa, ku buryo aho abihebeye Imana babaye hobwirijwe kumera nk'igisagara cubatse ku mutumba, maze abakibonye bakaja batamarirwa baninahaza Imana kuko babonye ibikorwa vyiza murangura bihagaze ku kwemera kwacu. Twitegure rero kwigira no gukenguruka iryo banga ryo kwihebera Imana, tubasabira kugira ngo mutere imbere muri iyo nzira nziza Imana yaberetse, maze aho mubaye hamere nk'amatara yakaka wo kumwaje muyafise mu minwe, hamwe hakaka abantu bose baba bahagurumbira. Turakuzavye Mukama kubwo buntu bwawe bw'inahengesha nyakundu zigama abasavyi bawe, maze kuko atayandi bizera bafise atari inema yawe, abariko bama bakingira imisi yose, tubisabije Yezu Kristu umwana wawe n'Umukama wacu. Yo Mana musange ubuzima n'ubumwe bwa mutima mweranda, ubu no mu myaka yose. Muri irya minsi Yesu yabwiye abigishwa biwe
wiwe ati ni mwebwe munyu w'isi. None umunyu utakigira akanovera wogasubizwa gute? Ntaco uba ukimaze, uba usigaye ari uwo gushiburira hanze abantu bakikandagirira. Ni mwebwe muco w'isi. Ntawe ushobora guhisha igisagara cubatse mw'itaba ry'umusozi, kandi ntawe udomeka itara ngo aryubikeko umubehe. Arishira nyabuna ku ntebe yaryo, niho riheza rikaboneshereza abari mu nzu bose. Uko niko umuco wanyu wo kwibonekeza mu maso y'abantu, maze babona ibikorwa vyanyu vyiza, bakaninaza so wanyu ahangamye mw'ijuru. Iryo ni ijambo ry'Umukama. Bihebeye Imana mwese muramukanye umunsi mukuru, namwe bakristo mwese dusangiye gusenga muri iyi mbuga y'imisa. Nk'uko nabivuze tugitangura, niho twashimye kuninahaza Imana, twigina kandi dukenguruka ibanga ry'abihebeye Imana n'abaritoranye. Twashimye kubigira tuzirikana iri jambo ry'Imana twumvise rishikirijwe abakristo bose, ariko muri imbuga y'imisa nkaba ntumbereye kuriroresha cane cane kuri iri banga nyene ryo kwihebera Imana, naho tuzi ko iri jambo ry'Imana kandi amajambo yose yabariwe abantu bose bemera Imana bakurikira Yesu Kristo. Ijambere tubanza kwiyibutsa kugira ngo twumve intumbero y'inkuru nziza y'uyu munsi bahejeje kudushikiriza. Ico tubanza kwiyibutsa nuko iyi nkuru nziza y'uyu munsi ije yuhirira ya nkuru nziza twumva kuri Imana kugeze, ya nkuru nziza muzi yerekeye banyaguhirwa, ni ukuvuga inzira y'ubuhirwe bw'ukuri. Iyi nkuru nziza y'uyu munsi rero ije yuhirira, kuko uwoguma kuri iryo jambo mbere kubanza kwiyibutsa kugira ngo twumve intumbero y'inkuru nziza y'uyu munsi, nuko ije yuhirira ya nkuru nziza twumva kuri Imana ugeze, inkuru nziza yerekeye banyaguhirwa, inzira rero y'ubuhirwe bw'ukuri. Iyi nkuru nziza y'uyu munsi ije yuhirira, kuko uwoguma kuriya twari twumvise yonyene yohava yibwira ko icyo umwigishwa wa Kristo ahamagariwe ari ukwironderera ubuhirwe bw'umutima wiwe byonyene. Ibyo bikaba bikwiye, kuko bari batubwiye inzira y'ubuhirwe umwe wese yocamo, nako umuntu aramutse ayiciyemo aheza akaronka ubuhirwe. Ariko mu nkuru nziza y'uyu munsi duca twumva ko ata n'umwe yaremewe kwironderera ubuhirwe bwiwe gusa. Turabwirizwa nyabuna kugirira akamaro iyi si. Nico gituma nababwiye nti ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rigomba kudushikana ku kwemera ingirakamaro mu mibano yacu muri iyi si yacu. Iyi si yacu tuyigirira akamaro mu kuyikorera gusa muri biboneka kugira ngo iturose ibidutunga n'ibidutungira abacu, ni nyabona mu kuyibera umunyu n'umuco, ngo ironke akanovera, yongere ibone iyiva n'iyija. Ngiki ico duhamagariwe kubera ukwemera kwacu, kubera umunyu n'umuco iyi si yacu.
icyo nicyo abakristo bose babereyeho kuri iyi si, maze abihebeye Imana bo bakabwirizwa kubirangura ku rwego rujyanye n'indagano bagira mu mihamagaro yabo itandukanye. Bakristo mwese na cyane cyane mwebwe bihebeye Imana, kugira ngo Yesu atwumvishe ubwo ruhara rudasubirizwa dufise kuri iyi si, twebwe twakurikiye Kristo, twebwe twihebeye Imana. Yesu akoresheje imvugo ngereranyo zitatu tubwirizwa kwama twibuka. Agize ati ni mwebwe munyu w'isi, arongera ati ni mwebwe muco w'isi, ati mbere ni mwe gisagara cubatse mu itaba ry'umusozi, kugira ngo isi ibonye ubwiza bwanyu mu nyifato n'ibikorwa byiza mukora ibone kuninahaza Imana bitaboneka. Ngizi mvugo ngereranyo zitatu ngumbure dukunze kugarukira kuri izo zibiri za mbere, ko izo zizumvikana kuba umunyu n'umuco, ariko ntitwibagire n'iya gatatu, kuba igisagara kiri ku mutumba ahabona, kugira ngo kubera inyifato yacu igikomotse ku kwemera no kubera ibikorwa dukora abatubonye baca baninahaza Data wo mu ijuru. Imbere y'uko tuja mu idonido y'icyo imvugo ngereranyo imwe igomba kutwigisha, nidutahura uburemere bw'icyo Yesu adushakako muri iyo mvugo yiwe. Umuntu avuze ati ni mwebwe munyu w'isi, ni mwebwe muco w'isi. Ku bantu bumva ururimi baca bumva yuko agize ati ni mwebwe nta n'abandi, ni mwebwe nta n'abandi, ni mwebwe nta n'abandi babwirizwa kubera iyi si umunyu n'umuco. Ni ukuvuga ko mutabereye iyi si umunyu n'umuco, nta handi si zokura ibyo bintu. Kuba rero umunyu n'umuco w'isi, nta bandi tubwirijwe kubisiganya kuri iyi si. Tutabibereye iyi si tuba duhemutse kuco twatorewe, kandi duhava duca tuba nka wa munyu, aho kuba umunyu usigara ari kungugu abantu bikandagirira ngo bakarengana. Hari n'ikindi rero ikibwirijwe kudukaburira mu mutima wacu, nari bwavuge ngo giteye ubwoba, nuko umunyu ushobora guta akanovera ntubukigire akamaro, umuco ukabundikirwa ntubukibonesha. Ibi rero bidusaba yuko twokwama twarikanuye by'ukuri ku bw'ibatisimu, twarabaye ibiremwa bishasha bifise muri byo ububasha bwo kuryosha iyi si, kandi twaramaze kwidomeka ku muco wa Kristo udutuma dushobora kuboneshereza iyi si mu bwitonzi no mu bwenge butabundikiriwe n'iyi si. Ariko kugira ngo birambuke, tubwirijwe kubera intahemuka uyo Kristo twatoranye kandi twakurikiye. Twosaba rero ngaha dushimitse inema yo kudahemuka, kuko mwumvise ko n'umunyu ari umunyu urashobora gutakaza ubwunyu bwawo ugacura akamaro. Tugiye mu idonido y'ibyo Yesu yabwiye abigishwa biwe natwe atubwiye uyu munsi. Yesu avuze ubwa mbere ati ni mwebwe munyu w'isi. None umunyu utakigira akanovera wogasubizwa gute? Ntaco wokimaze, ubu usigaye ari wo gushigurira hanze abantu bakikandagirira.
sindabigarukaho kanini, muramaze gusigurirwa kenshi ubwiza n'akamaro k'umunyu. Umunyu uratanga akanovera mu mfungurwa. Umunyu hataraboneka aya mafrigo niko niwo wafasha kubika inyama ngo ntizononekare ngo zibore, ahubwo zikaba nyabuna ikindi. Umunyu kandi barawukoresha mu kuvura ibikomere kuko baca uhumisha. Bisigura rero ko tutabaye umunyu w'isi, isi irabura akanovera, isi iratituka, isi irashobora kudupfana tubona. Turabe neza rero kumbure ubutaba icyo tubwirijwe kuba, nibyo biriko biratuma isi yacu igomba gupfa nabi. Ni mwebwe munyu w'isi. Mu ngereranyo ya kabiri Yesu avuze ati ni mwebwe muco w'isi. Umuntu abizirikanye neza asanga mu kuvuga gutyo Yesu yaduteye iteka rihambaye cyane. Mwibuke ko mu gitabo cy'Amamuko umuco aricyo kiremwa cya mbere Imana yaremye kigatuma ibindi byose bishoboka. Ngako nyine handitswe ngo mu ntango umwijima wari utwikiriye inyenga, Imana ivuga iti umuco n'ubeho, umuco ucurabaho. Habuze umuco rero n'isi ntibaho. Iyo uramuka ntabwo ibayeho ntiyomenya iyiva n'iyija. Ni ukuvuga ko icyo turi kiramutse kibuze nta kindi gishoboka. Ngako nyene duhinduka nka Kristo kuko ariwe yaje avuga ati ni umuco w'isi. Bisigura rero ko abemeye kuba ba Kristo aribo babwirijwe kugaragaza uwo muco wa Kristo. Nico gituma nk'abakristo tubwirijwe kubaho mu muco, twekenye naho tubaye tukabaho mu muco tutazimagirika, kandi tukabera iyi si umuco twishimikije rya jambo tuzi yuko ari ryo ukuri kuzima. Bavukanyi, imbere y'uko mperaheza ku ngereranyo ya nyuma, nagomba mutegere icyo izi ngereranyo zibiri zidusaba z'umunyu n'umuco. Umunyu ni ikintu gikora kiri mu mfungurwa, ntikirambura icyo cyagenewe citaramuye ngo kibe ukwacu. Umunyu ukora neza iyo ugiye mu mfungurwa. Mbere ababizi neza benshi kuri mwebwe murazi no guteka no gukinjika, murazi yuko umunyu bawushyiramo nyine harya hakirimo akantu k'akariro bishobora guca binywana neza, maze uwo munyu ukaca ntusubira kuwubona. Bakuzaniye imfungurwa umunyu ukaboneka, baba batetse nabi. Umunyu ubwirijwe kunywana n'imfungurwa mbere ntusubire no kuboneka, mukabwiza kujamwo. Ngira muca mu icyo ngomba kuvuga yakumbereye. Natwe rero turabwirijwe kumenya kuba mu bantu, kuba muri iyi si. Nitumere nk'aba bakristo barambere igihe batari bwaronke umutima mweranda, bari baciye bagenda kwiyugarana ukwa bonyene. Mutima mweranda akunda gukora ibyo akora, ashitse yaciye abashwiragiza ati tware nyabona mu bantu uburyohe bwanyu, ntimurekure kugenda kurigurata ngo mwiyugarane mwenyene, gende muri iyi si kuko iyi si niyo mubwirijwe kubera umunyu. Ariko rero tugiye mu bantu tugende nk'umuco,
akaranga k'umuco nako nuko utabangikana n'umwijima, ahubwo urawirukana. Aho umuco uje, umwijima ucukura neza. Hari abakristo bagira ngo bagiye kuba umunyu w'isi, mugabo ugasanga bamaze gushikayo bahindutse nk'abanyesi nyene, aho kuba urumuri bakaba kumbure ibitsitaza. Nimuje mu bandi umunyu, mugabo ntimuce mutakaranga kanyu, mugume muri umuco umurikira abantu b'iyi si. Ntimushikeyo ngo mutangure kuzimagirika nk'abandi bose, kuko mwozimiza benshi. Gende muri umuco ushobora kuza urereka abandi iyo bava n'iyo baja. Yesu yagerageje avuga iyigereranyo zidakunze guca tubona, ngo ntawe ushobora guhisha igisagara cyubatse mu itaba ry'umusozi. Aho abakristo cyangwa abihebeye Imana bari, habwirijwe guca hahinduka nka Yerusalemu iri ku gatumba ka Siyoni, kugira ngo abantu bagende bayirukira, kubera inyifato nziza n'ibi bikorwa byiza by'urukundo twumvise badutomoreye neza mu gisomwa cya mbere. Kandi nobasaba muri ya devoir domicile, nobasaba ko mwoza kubandanya muzirikana mu mibano yanyu, ngo murabe ko by'ukuri imihamagaro yanyu itandukanye ibaha kurangura ibi bikorwa byiza twumvise mu gisomwa cya mbere. Imbere yo gusozera, mu nkundire ndabakengurukiye cyane mwebwe mwese imiryango y'abihebeye Imana murangurira ubutumwa muri iyi diyoseze nkuru yacu ya Bujumbura. Ndabakengurukiye mwebwe muri mu miryango y'abasaseredoti, mu miryango y'ababikira, mu miryango y'abafurera. Ni mwebwe musigaye muri uru rurimi, muri amaso n'amaboko ya Yesu. Wa Yesu amenyesha inkuru nziza yegukana imitima mibi. Ni mwebwe musigaye muri amaso ashobora kubona abakene, abagowe, abagendana ubumuga, abarwaye, intabwa, mukabarasanako, mukabaremesha. Ni mwebwe musigaye muri amaboko atanga atitangiriye itama, muri amaboko agarambura ikiganza agakiza. Mubishimirwe. Mberageje ndabashimira rero ko musabira, nanje ndababwira ko mwese ndabasabira, cyane cyane ku minsi ya gatandatu, kugira ngo Imana ibateze imbere, mwame murangura ishaka ry'Imana nka Mariya na Yosefu. Imana ibandanye ibahezagirira umunsi mukuru mwiza. Prions pour tous les dirigeants du monde entier en général et pour ceux de notre pays, la République du Burundi en particulier.
Seigneur, mon Dieu, daigne les éclairer par ton Esprit Saint, afin que dans l'exercice de leur fonction, ils incarnent les valeurs du bon pasteur, qu'ils reçoivent de vous la sagesse nécessaire, celle d'être lumière et celle de la terre, qu'ils gouvernent le peuple selon ta volonté. Ensemble, prions le Seigneur. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa wote, hasa wale wanaoteswa kwa namna mbalimbali, hasa watawa wote. Bwana, wape uponyaji wa mwili na wa roho, wafariji katika mateso yao, ili nao wawe na matumaini na furaha ingawa magonjwa. Ee Mungu, uwapatie uvumilivu. Tunakuomba ee Bwana. Prions pour tous les consacrés. Almighty God, today as we celebrate the World Day for Consecrated Life, we give thanks and pray for all those who dedicated their lives fully to God and to the service of others. Grant them the willingness and generosity to place their lives completely in your hands. May they continue to be inspired by Jesus Christ and respond generously to God's gifts of their vocation. Lord, we humbly ask you to send forth your Holy Spirit to stir out the grace of vocations to consecrated life in the hearts of men. Prions le Seigneur. kandi ibyanditswe byose biturangira ijambo w'Imana wagira ati ndi nzira ukuri n'ubuzima. Barahereza kandi amabuji yaka. Yesu ati ni mwebwe muco w'isi, ntawe udomeka itara waryubike ku mubehe arishira nyabuna ahakirurutse, niho riheza rikaboneshereza abari mu nzu bose. Ab'Imana barahereza amatara yaka berekana ko bifuza gukurikira Yesu we muco nyakuri, umuco uva ku muco. Ariko kandi baributsa igihe bahabwa ibatisimu babashikije itara ryaka, no mu ndagano zabo barabashikije itara ribabera umuco, umubumbe w'isi. Gende rero mwigisha abantu bose, nanjye ndi kumwe namwe ubutakibabwirira. Bahereza umubumbe w'isi berekana yuko bagaruka isi igarukira ngo bamenyeshe inkuru nziza, ubona ko hari abakiri mu mwijima. Idarapo ry'igihugu, idarapo birerekana yuko abihebeye Imana mu byo barangura byose bitwara guteza imbere igihugu, bakanagisabira bagasabira n'abakijejwe kugira ngo gishike by'ukuri kw'iterambere riramba. Amashurwe, iyo amashurwe ari mu cyo atekewemo asa neza cyane, abereye Imana mu butandukane bwacu turerekana ko dusenyera ku mugozi umwe, kujya mubona rya shurwe rishajije, umwe wese mu ngabirano
Imana ku bunyota. Bazanye kandi amashikanwa yo kwa Rutari, umukate n'umuvinyu biza guhinduka umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo. Tubandanye natwe duhereza amashikanwa yacu, twunganire umuryango w'Efesi. Abari mu byaro
nibaha umutima wo guhurumbira amajambo yayo kugira ngo mwuzure akanyamuneza katazokwigera kabavirira. Mwame muzirikane ibyiza n'ibitunganye kugira ngo mube basamuragwa b'ibyiza by'ijuru. Maze Imana mushobora byose, Data na Mwana na Mutima Mweranda nibahezagire. Sheguruke turashikanye. wavukiye muri diyoseze ya Bururi nkabamba hano i Bujumbura nkarangurira ubutumwa mbere y'urwaruka mu seminari nkuru y'i Bujumbura no muri kaminuza yitiriwe ikiyaga Tanganyika. Ubona muhimbaje umunsi mukuru, uyu munsi muhimbajwe inshuro ya 30 wiyumva gute umunsi musi? Murakoze cyane, ndahimbawe rwose kubera ko naho tuwuhimbaza kenshi umunsi wose urisa, igihe cyose duhimbaza isabukuru tuyitegurira nk'uko biba ari iya mbere, hanyuma tugaheza tugahimbaza dufite akanyamuneza kuko kaba ari akaryo kuko natwe dusubira itoto mu ibanga ryacu no mu butumwa bwacu. Icyo mutumira abihebeye Imana guhimbaza umunsi mukuru n'ikintu icyo notumirira abihebeye Imana tumaze igihe tukizirikana, ndabatumirira koko kwisunga Yezu Kristu umwami wacu akaba ari nawe yatwitoreye ubu butumwa turi munsi muri Ekleziya, nkabatumirira rero kwama tumwisunga kuko
tumuroye kure biraheza bikatugora. Ikindi ndabatumirira ni kuba koko umuntu n'umuco w'isi nk'uko twiriwe turabizirikana uyu munsi umwe wese ahari, nkongera nkabifuriza kuyobokera ekleziya n'imiryango yabo. Imiryango yose irafise icyo Imana yayitumye, none rero ndifuriza uwuhebeye Imana wese arangura neza icyo yabereye muri ekleziya. Frere Desire Dusabe Rugira, ndi umupatiri wo mu muryango w'abasaseredote b'inyigisho ya Kristo, mvuka muri diyoseze ya Ruyigi, nkaba ndangurira ubutumwa ngaha muri diyoseze nkuru ya Bujumbura, mu nzu y'irerero ahari umubano urimwo imisore iriko iritegurira ibanga ry'ubusaseredoti muri hafi nako ya paruwase Kinindo, niho dusanzwe dufise uwo mubano. Murakoze murongo w'ishirahamwe ry'abihebeye Imana muri diyoseze nkuru ya Bujumbura, mbega umunsi mukuru isiguro yawo n'ibiri? Uyu munsi mukuru isiguro yawo nuko duheza tugahurira hamwe, hama tugaheza tukiginana, ariko kandi tukengurukira Imana iyo yaduhamagaye, kuko Imana ariyo yadutoye, igaheza ikaduha iyi ngabire y'ubuzima bwihevye muri ekleziya yayo, ikadutora muri ubu buzima tutanabikwiye. None rero wari umunsi mukuru kuri twebwe, duheza tukaja hamwe nk'uko umweranda Papa Paulo wa kabiri mu kuwushinga yavyipfuje, yuko abihebeye Imana bogaragaza vy'ukuri ubutumwa bwabo, na cane cane mu guhimbaza uyu munsi mukuru uhimbazwa ku itariki 2 z'ukwezi kwa kabiri, umunsi w'iherezwa ry'umukama, ko abihebeye Imana nabo baheza bakibuka yuko bihereje Imana, gutyo bagaheza bakabandanya bavyiyibutsa kugira ngo bashobore kubigendera mu buzima bwabo bwa misi yose. Mutubwira icivugo gushimikiro cy'uno munsi mwafatiwe mu mwaka w'ibihumbi. Icivugo cy'uno mwaka twashimikiyeko ni kumviriza ijwi ry'umukama riza mu gacerere k'umutima, kwinjira mu mutima wawe no mu gisabisho c'agacerere, kugira ngo dushobore kumviriza mutima atuyagira kandi atumenyesha inkuru nziza y'Imana, nako duheza tukaja gushikiriza abandi. Akarusho kari mu guhimbaza umunsi mukuru imyaka 30 muhimbaza ko barakara. Akarusho naka namwebwe mubona, murabona yuko iyo duhuriye hamwe kumwe babitubwira mu isengero muri ca kimenyetso c'ishurwe, uko tuba dukoranye tuva mu miryango itandukanye, twambaye gutandukanye, duheza tukerekana ko twese twubatse ekleziya imwe y'Imana, hanyuma tugaheza tugahimbariza hamwe umunsi mukuru, atari uko bamwe umuryango umwe kwaba abandi kwabo, ariko tugahura twese imiryango itandukanye, murazi ko ari myinshi, hanyuma kandi tugaheza tukiginira hamwe iyo ngabire y'ubuzima bwihevye twagabiwe n'umukama muri ekleziya y'Imana. Akarusho rero nk'uko hari uwamaze kubivuga, nuko umunsi wose urisa. Murabona mu mwaka wese twahimbarije muri Saint Michel, uyu munsi tuje ngaha, mu bituzana haba harimo no kushingira intahe, ukwemera na cane cane kwerekana muri ekleziya no kwanima ugwaruka kugira ngo rubone yuko harabihebeye Imana, rushobore kubandanya nago rutohoza kandi rwarabonye ahatandukanye. Akarusho rero nako ariko nobivuga. Uyu munsi mwahimbaje muri paruwase ya Ngagara Joseph Mweranda, mbega mufatira kukigira mutara muri bazi umunsi mukuru, urashaka kuvuga no mu paruwase ya muri rihimbazwa ry'uyu munsi mukuru, turi muri meri ya Bujumbura, turi mu maparuwase arangurira ubutumwa mu gisagara ca Bujumbura, ni vikariya zibiri, vikariya ya Saint Michel na vikariya ya Gihosha. Uyu munsi rero twashimye kuza ngaha, twarabisavye hama baraheza barabitwemerera. Nta kintu kinini yadufatira ko mu gutora aho tuja, ariko iyo tubisavye muri paruwase bakabitwemerera, turaheza tugahimbagwa na cane cane aho tuba tutari bwaje, kugira ngo naho tuhashikana ubwo butumwa bw'uko abihebeye Imana bariho kandi ko barangura ubutumwa. Nk'ubu muri paruwase Ngagara hari imiryango ibiri y'abihebeye Imana hakorera ubutumwa, Bene Mariya n'aba Oblate. Birahimbaye rero ko babona n'abandi bihebeye Imana benshi bangana gutya baje muri paruwase. Mu gusozera kamo mutera abo musangiye iryo banga abo dusangiye iryo banga, yakamo ndabatera ni karya batubwiye, ni karya twazirikanye mu nevene, kumviriza ijwi rya mutima tuyagira mu mitima yacu, na cane cane mu gisabisho umwe wese agira mu gacerere, gutyo niho umuntu aheza akamenya ico Imana imushakako, ico imuhamagarira n'ico imutuma muri bene wabo.
Nibona Chantale abandi umukristo wa hano kuri Saint Joseph mu Ngagara nagira ngaragaze akanyamuneza nagize abakristo ngaha bagize kubona twakira turonka dutegwa iteka na diocese ya Bujumbura kugira ngo twakire abashitsi abihebeye Imana bagiriye umunsi mukuru hano iwacu bagashimira Imana kuvyiza yabakoreye mu gukenguruka mu mwuka ya misa ngaha muri paruwasi yacu. Icatunezereje ca mbere gihambaye nuko twishimye kubona turonka aho dukiza intore z'Imana bari abantu benshi cane ku buryo tubonye isengero yacu yakiriye abantu nk'aba twanezerewe cane tukavuga tuti ni ukuri umukama yatugiriye neza kuduha ahantu hagutse cane. Hanyuma tukaba twahimbawe n'ingene abihebeye Imana batoye ngaha dushimira Imana musenyeri wacu yagize icyamara kugira ngo atore muri paruwase yacu. Abakristu rero turasabira cane ababihebeye Imana bose kugira ngo ubutumwa bwabo bwame busasagara ku isi yose tuje Kristu. Umunsi mukuru nk'uyu umaze imyaka 30 uhimbazwa, mwebwe uno munsi ngiye bwa mbere ubereye ngaha muri paruwase yanyu, mwe mwibuze gute nk'abakristu baragiye paruwase? Twahimbawe cyane kubona uwo munsi twatowe mu zindi diocese zose kugira ngo uyu munsi ubere ngaha. Ni rya mbere natwe twatangaye kubona turonka abantu nk'aba batwizeye. Kubona hariho imiryango y'ababikira itandukanye, abafurere batandukanye, nk'umukristo mwebwe bibigisha iki? Turahimbawe cyane twebwe abakristo ngaha twumva umengo ni umuhamagaro natwe twaronse kugira ngo ibibondo byacu bihurumbire ubwo butumwa, kuko nukuri umuvyeyi uwo ari we wese ngaha kuri paruwase uwo wabaza yavuga ati nukuri bwa buri nuko bigiye kutwigisha kugira ngo duhamagarire ibibondo byacu bahurumbira ubwo butumwa kuko niteka ridasanzwe. Nshuti namwe bagenzi bakunzi ba Action Vibe TV, teka ryawe teka ryanje teka ryacu, ukwemera kubyara ubuzima. Twizere yuko mwaryohewe na bino birori aho abihebeye Imana batandukanye bo mu miryango itandukanye bari hano muri paruwase ya Ngagara bibuka umunsi mukuru wo kwihebera Imana ugira 30 kw'isi. Nimwibagire gufyonda kuri sabone nimba byabahimbaye, nimwibagire gufyonda kuri sabone, gutanga bino biganiro. Olivier Ntwari mwari kumwe, tukazosubira mu bindi biganiro byo hanyuma giriteka.